Akari ba ntura ya Kangata wodine ya Marimanti bari na ugua bunene buria bumanite na kiria bakuuga ni makarika ja wagagia kwingia. Bubwijite uri mukari umwe na riitwa John Mutegi Juma atirimitwe aithitwe mwanka athira buru ni antu batikumenyeka. Kuringana na aturi bariuga ibaramwonire arithiria mathaa ja ugoro, baugite ukaria ni bubatere kurikithwa ntere iji. Paul wa Kabithi ni agutwambiriria na rugono ruru rwa kieba. Ikeba nturani ya Kang'anta wadini ya Marimanti. Ara aturi bagukira rukiri barethira mukuru uyu wa mianka gintu 70 abithiritwe nyomba gwake aratuika ikara na nyomba kurungura buru. Akaire aire mwekuru ungi araunga mundani na acai. Na riria athire noo, akurukite njira bantu akithiuruka bo, muntu augaga akere. Na njira ino akerie nio ni agendete karibu kuria kwa Njuma. Riria athire akona nyomba ikurumania akiraithiria ona imu. Riria acokia na rwi rwa mbita, na ndaugia rwi rwa ndaikwona, nkithi ndethia Njuma nabirite, agwite nyomba murangoni au. Atiathungia murangoni, agwite gitandani gwaku. Ituregirwe mantu mamwe, mukuru uyu abirite nyomba twe Njuma, na iturajire, riria turajire twathire au arabirite, iturethire nabite mono mono na nyomba yake yabia pe, na abia athira atwika ikara. Maguru atirari namo, atirari njara, arakari ugu kiongo kiari kithiranu, kogu atiari gintu gitigere, na mubithiri uria abite atikari ta muntu abite mantu ma nyomba, akari ta muntu arari umuturirie gintu kiamubithia na kiamuthiria buru. Atumagira gitaa giake kumurika nyomba, kuruga arugagira kitchen yake mwanya. Ii, no anga ni mukuru uria abithiritue nyomba. Ikamenyeria kamakarika ta mama nturani ino ya Kang'anta. Akari, itakwonekania muntu uyu ntakathingatitwe nontu ana cukari irari nja gwa bura aite na bintu bia kuruga chai, nyamu ngi, kanyamu kangi aruga gake ga kunyua. Indi bikurukirite ikuu bithatu thaino, na bitigagua bii bia arari, ni ikuu bia kwithira muntu numuurage, pengine agerwa rujini, pengine mantu ta mamu indi. Imatwinyiritie nkoro mono, na mathangikie tuura iri mono. Kwou tukuromba nontu tio tutigere, tukuromba thirikari ithungire tuura iri, nikainga mantu amwe makathi na mbere kuthira. Aga antu ba mucii gwa ba Mututigi Njuma bakiruta mbitwa kiri rwongi rwa ukaria kuthingatira gikuu giki, amwe na guceria njira cia kurigiria ubinyangia tobu ntere ino. Iguru uthungira mantu ama nontu ntuura ino yetu yina mantu maingi mono, na tutikumenya na atimbie kuria ino ingi. Nontu kwina uragani burari ntuura, na antu ibaurite nkuruki antu bathatu bana batakwonekana kiria gikubaria. Kwogu nkuromba thirikari nicugie kuthingatira mantu ma mukuru uyu, twone wauga tukamenya uma bungwa kiria giuturia, nontu imunthi uyu athi, inio ndatigwa, na ura ungi kairi. Kwogu thirikari nkuromba nithi na mbere gutugitira bungi gututhingatira, twone mantu ama wauga makamenyekana uma burugame. Ithungire mantu amu, itethie mucii uyu, ikainga mantu amwe makamenyekana, ikainga uragani ubu buthira ntuura ino ya Kang'anta. Atigari ma mwiri wa Mututigi makamatitwe na kwirwa kiri mochari ya Marimanti. Nkiripotera Uru TV kuma ntere cia Tharaka, Mbituo Paul Ogwa Kabithe.